Thusim sanga chu apetpet na, boina le hahsatna ho a lhailut joh chu, kei mi hi na nom kha ahi. Aboi joh lang hon kana lhai, thusim hi kangai nom pon. Ahin thusim bei chun hin akihing thei pon. Tunung lang hin kagel. Tu chunga Thadou le Kuki kiboi ho jong hi ga gel. Ei chapang ga sei ding jong, lom lou ahi na. Ahivang, kei lungthim tah a hung suhdoh chu ahi. Ipu ipa teu Kuki Inpi a, photo ana kitah ho sese hu, Doungel pa ahin, Haokip pa ahin, Haocheng pa ahin, Sitlhou pa ahin, koi koi ahin, kitah ho jouse hu i vet na ahile, gal ana bol uva thigam ahi na. Hiche hon ana kihan lhah u chu kana lekha khat kana mu hi. Donin jong kana nei dih pon. Thadou chapa, tik chapa kiti hi, chu khu kana la a kana pom hi. Hijeh hin tuhin Thadou jong kiti, Kuki jong, Kuki tribe jong kiti tan. Kana gel le, ka helou pen tah kahi vang. Kuki tribe chu ihiuva, kichai deh ding lou ding ham ti hi kalungthim a. Eiho Thadou chapa, Thadou, eini kiti popo chu Thadou hi chu. Gal a hung kon, khul a hung kon ho jouse chu na. Hiche Thadou chu tua hi gasei dingin chomkhat Risang in ahin poh in, Risang in ahin poh lai chun chu holoi, kisei teltel, agel lou jong bailam tah e. Ahivang, eiho mama chun, keiho hi, atamjo a idei ding dan uva, kaga gel khu ahile. Radio a program neina dinga khu ibol hinte ti jong kagel thim tho e. Thadou program hi ana um masapen e. Chomkhat jouvin, Naga a jong um in, Paite a jong um in, Vaiphei a jong um in na. Vaiphei program, Thadou program. Hoilai program, mi ama, ama ti a tribe ma hin kibol lou pa khu. Hiche pa deina a kha bol hi maithei dingin jong kagel e. Chapang kisei kitho le na. Ahi, hung su, hung su, hung su le tua hi tribe ma bol na. Thadou tribe khat chu boncha hi kihop tel uva, hinkho iman u le, a Thadou hi koi jeh ding ham ti chu kihethei lou. Ahin, iga khol a ahile, Thadou tribe hi Thadou bom sung hi, Sitlhou Lhouvum, ahilou le Chongloi Hangse, Haokip Kipgen kiti ho hi, Thadou Kaivo kiti bou. Ati dih chun na. Hichu eihon, themkhat na ching jeh thei jep hon, Thadou tribe ahin bol doh le. Aloi khat che chu hung kibung khen le, hiti hin kikhen kai pai ta le. Akituh mo kei jep. Nan chom, jou ting hile, kituh mo tin ipi bol jong le. Kuki ho, tua, KCC kheng lang dih dih, Kuki ho kakinai hin na. Thadou le, Thadou jeh a jong, Kuki jeh, Thadou jeh a jong hi, tuchung cultural dance a hin kheng lang te kana pi. Sahil ka ho hin na. Keiho Thadou tribe ti khat jong chu umlou. Keiho, kheng lang cultural dance. Kuki cultural dance ti khat beh umlou a chu Thadou cultural dance a kajao. Ti khat um sei. Achu chun, ama hon sei le. Hon tibang thu um ta en ti phat kihong. Ka kisil in. Chomkhat lou va he. Ti um loi ta. Gari le va ka hai ti na. Chu ti ma, bol lou lou, bol in lam, sei lou lou, sei lou. Hong chela, jing ai ta bou ye, kipat na ti he. Tu chunga CM hung chunga chu. Go to Hills. Go to Hill a chu. Jinga nang fel nge nge le mo na ne le kati a tai kyo. Kichal de hi chu na. Kei mol ne sa chu thupi lou ve. Kai le mana hung de. A thusei chu kha. Ita wa ni na ya na hung kimi to khan ta hung kimi sei. Ti hin tam ta ka ni sei. Ni na ma chu kichat phat na chun tak a ji ma chun hung na ve. A hung jiu chun thil pha su. Hitabang hin nan thei thei hi nang uvin bol thei thei bol. Koi dang jong chu kasei ngam pon, keiho khu a chu kaga compare na, teta ahi. Hijeh chun, khatvei jong hi SDO office a khun ka, kam lahna khun kaga che le, mi khat in, Thadou, Kuki tribe hilou le kape lou tiu chu. Situmbi kom khun. Kuki ahilou le kape lou ding natiu ham kati le, ahipoi. Ken ja kahet ham ti. Chu a chu a si. Najih nom mong mong ahile, Thadou le Kuki. Chu chu hoi. Kuki chu i nation. Thadou chu Vaiphei ho noi langa kithot sese hi. Thadou hi suh kei. Ahin Kuki kiti chu, eiho, i kikhai nau Naga kiti tabang. Ti hin kei kana seipeh. Jong, Khengjang, L Khengjang mama hon, gaga kini nau khat a sei. Jong kiti chu, eiho hi, mi jouse, ei mi jouse Jong, ahi tiu te. Jong la chun Gultu, Hon Jong na. Ngao, amin, hijeh banga chu, chu jouse chu, amin kihelou um e na. Chu chu Jong a kikou e. Jong kiti uva chu. Atua eiho jong hi, Haokip Kipgen, Chongloi Hangsing kiti te, Vaiphei koi jouse hi, tribe ijat nei jongle, Thadou ihiu chu. Gam le nam delna a chu, Kuki min a del ding chu, alhau. Kuki lou le mi tribe maimai a chu, gam chu kichu jou lou chu la. British ten, 1940, 42 kum vel a chu, eiho British gal nasat na chu na. Anasat na eidalhah ding uva chu, Kuki tia eimin uva eidalhah u chu. Inasat nu, anasat nu, anasat nu ho chu gal ho, gal sat, eimite chun. Thadou chapa dak. Kasat ane uva, kipeh khel gam uva, amun, amun cheh a min gal abol u chu. Achi Thadou chapa hi, hi chu. Kei kigel a chu kati na. Kiti dol chu ahi, tua hi hon, ahilou lou lam kigel le. Tua hi kiboi den ta. Ahi, kiboi ve ti jongle. Tulai hin, min. So ivo jiu ahi bou. Ei lai komi, lai komi kiti tabang a. Thu khat isei thu bou hin, Mizo ni le eiho jong ha pan pang le khan. Thadou cha, hung che de tin na. Hung khangtou hin tin, hin ti ti hi, tuni jong sam langa hin lang, tin, 1000 lang kasem de la ti le, kakipah lheh jeng. Ei ti hi, gam go seh seh a jong kiboi jou lou ahi ta. Koima kithopi le hung kinei jou poi. Milong ho hin thum le li ham kaga phih le. Lokam a chomkhat ka. OC pa, government a OC pa ni lungset jin, kihetpi ni um jin na. Sopi nang tou lou le, ei thei thei, ta kei jong kalut ngam lou, ta ti la kingailut lheh vang tin na. Police chu police e. Kaloi ho si, kalut se, kalut. Ti, ma hung lou a, hung. Ka kou jing u pa ma hung te, ka he. Ka kei jong hung kou pa ka ti. Ai, nang hi, ama sa ni koi ti. Na case hi langa na ka kikah lou le. Kilpa koma na ka kikah lou a, ahile, kei hin kamat ding nata. Mat lou hin koi ka ding, 15 bil kabol ding, hol kabol ding, 15 ni le chi se wa, na mit na mai ka kana. Kona se. Kona 10000 ka pe. Kilpa. Judge pa chu ka pe. Ta chu ka chi. Ama chi ka ro hi bo de. Ama hi poi tin. Ei tha ta ta. Tabang chu ahi in. Leiset chu hi iti kihin dan jong kahe tapon. Tua jong hi kakichai di, ka tap lha thei ni hin ahi. Hijeh chun boina hi kinei jeh chun, ei boina ho pi ga sei ji le, jachat lou um ji na. Ipi dia kijachat ham tile, pan. I un, kau ne ahin, kau ne ahin. Adih na bol hen lang le, kei ka boi lou. Tua kei bol ding hile, Khengjang pa kibol ding chu. Ka pa hin he le na u nai, cha gam le u don ta lou chu. Nangma man na bol lou le an ti. A Khengjang mep chu tha, be a ka la doh kit na ka del doh. Pa ka bol le, kum 13 ka ke ta. Tua hi, tu tha sung an chai te ka ti le, jat sin, ki chai thei pun te. To, nei lo, 17 le, chai ni sin ta te ti. Jing jong le ka chi kit na la te. Tabang hin in khu a kimang in ahile, mi le an jong, jum na le mai mo na kini, a ki ang, a ki ang na pu. Iti hin, iti hin. Ei hita a kiboi bang bang, i nam sung boi ahi ta di hin na. I nam sung a boi ji hin, lekha them ho changin, hitabang nan bol uva, nang hi le, tun chakhat, tuni, jing hi na, jing kan ko, SBD, som, juni, pa, ta, in khat lai, Masanga SB, Paul Paul la in, Uman pistol ei don kin sung tuma khat. SB pa, ka ve kibol kin chu. Num tho ba. Sung kin kon sung ko yin, pistol ko yin kat kin yin. Ai bi mai ka khet tu. Ni sara chu ana la se. Banga ni kingol a, ni kimu ham. Man i kap thei le, i jong sunga chu kitap thei lou na. Ita chu hin ko ni kimang. Hitabang hin dinmun chu na lau tin, i nam sung hi putu jou le hen. Iti jong, ipi dinga ta kibung khen khen lou ham. Ti hi ka ngaito le. Tua milong ten i nuisat u. Meitei ten i nuisat u. Ipi le insung chu kitu teng le. In jouse chu damna phatna um tan chu. Khantouna um tan chu ti chu. Neo khat ka ga houlim hin tin. Jachat um tah tah kisei le. Jingkun pu, chuteng le, Jinja um, ti hi, chun hi, chun hon kipa thu ka phong in. Chate ho chengin jong, abol u hi, tua kithopi uva, pan la ti, ngaisatna a, kei neo cha khat ka gel dan kan sei in tin. Sei hoi mo um le kingaidam u tin. Keima houlimna chan chu kan ti.